Nyob zoo, tam sim no kuv yuav los qhia ib vib thi kam xoj xom cov nyiaj Bitcoin. Qhov no yog vib thi kam xoj xom meb free, tsis tau them nyiaj dab tsi, tsis tau ua dab tsi li na, tsuas yog xoj xom tej laj mwb tej laj mwb na yom. Ib hnub na koj xoj xom cov Bitcoin no na yom, Bitcoin, Bitcoin. Yog leej twg tsis tau muaj tus lub app no na yom, pais load tau nyob rau Play Store. Los yog leej twg tsis muaj Play Store na, xam lab cov Apple, thoo la xab Apple tsis muaj cov Play Store na, xam maj mus load tau rau qhov tias Android, khoom Android nws yog Google Play yom, Google Play, tab sis khoom iPhone nws yog Play Store yom. Ok, lub app nws yog lub app no, lub daj daj, nyob thaj khab ntawm lub Messenger, Line, tus Line Messenger no yom. Line, thaj koob khoom Line na yom, lub app Line ni na. Ces nws muaj tus Bitcoin no yom, free Bitcoin no yom, nyob saum no. Ces lam caaj nej tsis tau muaj na yom, nej mus, yog nej tsis muaj lub app Bitcoin no, nej mus download nyob rau Play Store, nkag rau Play Store no. Ces nej ntaus tias free Bitcoin, tas los no, free Bitcoin. Ces nws yog lub no no. Tab sis lub no nws ua phas xas Thaib. Lub kuv download no nws tsis ua phas xas Thaib ne. Lub kuv download no nws tsis yog phas xas Thaib, yog phas xas Askiv. Ces nkag mus ces nws tawm li no, tab sis kuv li ntawm no kuv twb tau ntev hnub lawm, kuv twb xoj xom tau 460 lawm, 460. Ok, hnub no kuv yuav los xoj xom ntxiv. Ib hnub mas nws yuav tau 20, 20 kha nen ho, nws yuav los muab xoj xom. Click no ces free, nej kod yes. Ok no, ces nws phwm na, 260 phwm ua 280. Lam caaj no nej thom ne, nej nkag rau no cov pum nyob puag hauv qab no, ib lub yog task, ib lub yog more task, more task no. Thaum nej nkag los tshiab tshiab no mas nws muaj ib qho, ob peb qho ntawm no ntxiv os, ces nej nkag mus, nej nkag mus yws yas tej os, nej tseem tau 100 tej ntawd os, 150 tej, coj los phwm rau saud, tab sis qhov no kuv twb phwm tag ntev ntev hnub los lawm. Kuv tsuas yog xoj xom ib hnub 20, ib hnub 20 yom. Tab sis tsis paub tias qhov ntawm no yog vim li cas, vim li cas koj yog 100 no no, click rau qhov 100 no, yog click tau 100 ntxiv os, tab sis ho tsis tau, yog share tom Facebook na. ເກີດຂໍ້ຜິດພາດ na yom. Ces lam caaj nej xoj xom tau na yom, li cas tau npaum, tau npaum li cas thiaj xam maj thom ngws tau, nej los saib, kod qhov tias cash out, cash out no. Nej tsum xoj xom mus tau yog 10,000 credit. Cov saum no yog credit os. Kuv nyuam qhuav tau yog 480 credit xwb. Tab sis yus tsuas yog xoj xom mus rau 10,000 mas tau 9 đô la. Yog muab laij cov Bitcoin ne, nws yog 0.0012840 Bitcoin no yom. Tab sis kuv li ntawm no 480 ne muab thiab tau Bitcoin ne, nws nyuam qhuav tau yog 0.0040612 xwb. Yog muab thiab rau nyiaj dollar ne, nws yog 0.48 dollar. Ib hnub no ne koj kod tau ne, nws yog 0.02 ໂດລາ 0.02 ໂດລາ. Tab sis nws zoo dua koj mus coj nyiaj, coj nyiaj mus faj thab na khas, nws tseem tau me me ib yam no xwb, ib yam xwb. Zoo tias koj los kod ib hnub koj kod ib hnub koj kod, nws yeej zoo ib yam li koj coj nyiaj mus faj thab na khas tau nyiaj yam ntawd. Tab sis yog koj faj me mas tau ib yam no, thiab thau ib yam no. Yog koj faj ntau no tej zaum kuj yuav tau ntau zaug ib yam no. Tab sis nws thiab thau vib thi, yuav nyiaj tas lawm, tos kuv twm nyiaj tso. Ok. Ok. Ok, lawv coj koj xa xom tau 10,000 credit ces tau 10 ໂດລາ. Yog tias mus tau 20,000, koj xa xom tau 20,000 credit ces tau 20 ໂດລາ. Tau 50,000 ces, 50,000 credit ces tau 50 ໂດລາ. ໄປຫາ 100,000 credit ces tau 100 ໂດລາ. ໂອເຄ. ຫຼັງຈາກ koj tau ntawd li 10,000 credit koj mam li thom tau nyiaj os. Yog tam kua ntawd ces thom tsis tau. ໂອເຄ, ces li no xwb. ຫຼັງຈາກ koj tab na yom, koj download tau los ces nws tshwm ib yam no. ຫຼັງຈາກ koj xa xom tau na yom, tau 10,000 credit lawm ces koj click rau qhov no na. Ces nws tawm, tab sis kuv li kuv click rau, vim cas nws thiaj tawm no, nws tias not enough credit, hais tias tsis txaus, nws tseem tshuav yog 600, ces tshuav 520, tshuav 520 diam mam li tau 10 đô la. Ces xav nws tias tsis tau yog yom, tshuav ntau, yog 500, tshuav 9520, tshuav 9520. Ces hais tias your credit is not enough to require this payout. You can gain more credit completing offers. Qhov no lawv kom koj xa xom ntxiv ຈົນກວ່າ koj ສາມາດຖອນ tau. ໂອເຄ, ces li no. ຈົບ.